Waut meent daut Dinja butajeweenlich goot doonen? Väajen Sindach jinjen wie wieda met onse Wieeten. Dinja, waut ons wichtich sent aus Lebenswasser Kjoakj. Un wie sajen, een Wieet es een Wajch von Denkjen, waut leiden deit no een Wajch von Läwen. Un soo väajen Sindach kjikj wie no dän Wieet. Wie woaren Dinja butajeweenlich goot doonen. Daut ieet Gott un daut spoat Menschen aun. Nu, ekj weet nich, waut du denkjst, daut wan du hia best, butajeweenlich goot. Oba daut es een Unjascheet tweschen daut un volkomen sennen. Butajeweenlich goot meent, du deist daut baste met waut du vondoag hast. Nich enne Tookunft, wan du mea Jelt hast, oba vondoag met de Tiet, met daut Jelt un met de Gowen, waut ekj hab, ekj woa Dinja butajeweenlich goot doonen. Nu, wan wie rom ons kjikjen, dan wie seenen, daut Gott es een Gott von Dinja butajeweenlich goot doonen. Ekj sie hia em Aupelgoaden un de Bloom fangt aun rut to komen, daut woat boolt Frucht brinjen. Un daut sitt soo schmock. Un wie kjikjen rom ons enne Welt, aules sitt soo schmock un es soo fein jemoakt. Gott es een Gott von Ordnunk. Wie weeten nu aul 100 Joa enne Tookunft, wanea de Sonn woat oppkomen, wanea dee woat saten, wan de Welt noch woat rom sennen, 100 Joa von nu. Un soo Gott es een Gott von Dinja butajeweenlich goot doonen. Un wie haben een Varsch en Matäus Kapitel 5, Varsch 16, daut sajcht: "Soo lot uk jun Licht ver de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen." Un soo dit sajcht eefach, met de Woakjen, waut du deist, de Dinja, waut du deist opp dise Ieed, doo dee soo fein, daut aundre Menschen Gott lowen doonen fa de Woakjen, waut du deist. Nu, aundre Menschen woaren nich Gott lowen fa de Woakjen, waut du deist, wan du Dinja nich butajeweenlich goot deist. Wan du dee mol haulf foadich moaken deist, wan du dee lijen latst, wan du waut du aunschieren deist, daut deist du goa fein. Doo diene Dinja butajeweenlich goot, wan daut ieet Gott un daut spoat aundre Menschen aun, uk toom Dinja butajeweenlich goot to doonen. Soo, wie wellen Dinja butajeweenlich goot doonen. Nu, enne Jeschaftwelt weet wie, daut wie motten Dinja butajeweenlich goot doonen. Wan nich, dan woat de Jeschaft nich lang doa bliewen. Wan du best irjentwua bie een Restaurant jewast un dee haben die eene schlajchte Moltiet jebrocht, schlajcht bedeent, du woascht nich trigjfoaren no daut Restaurant. Veleicht best du en Jeschaft jefoaren, du hast irjentwaut jekoft. Un daut bruak fuaz entwee, du woascht veleicht nich wada daut bie dänselwjen Jeschaft kjeepen. Un soo, wie wellen en Jeschaft motten Dinja butajeweenlich goot jedonen. Oba jieda Mol enne Kjoakj vejät wie doavon. Nu, ekj weet, enne Kjoakj un en Jeschaft es een bät aundasch, oba doa sent een Deel Dinja, wua wie äwareen sent. Wan de Kjoakj es een Jeschaft, waut Menschen daut Evangelium vekjeepen deit. Daut eewje Läwen derch waut Jesus Christus haft jedonen. Daut es, waut wie Menschen aunbeeden doonen. Un wan wie Dinja nich butajeweenlich goot doonen bie onse Kjoakj, dan es et schwanda fa de Menschen, Jesus to finjen. Wan dee wajchjeschowen woaren von de Kjoakj, dan woaren dee nich trigjkomen no de Kjoakj. Daut es soo wichtich, daut wie aulawäajen, wua wie sent, daut wie Dinja butajeweenlich goot doonen. En onse Famielje, en onse Jeschafta, un uk bie onse Kjoakj. Soo, ekj well die Moot toospräakjen met daut. Wan die dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no june Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.